kah hin kei phat kah chun houlim thei chan houlim leu kati nalai hin, ahinla, kitel thei. Ka kipah e, ahin tunia, kiphat lamna khat chu ahile. Ka pate ho hi thum le li chu amu uvin. Hiche mun pa hin ka pate ho hi pang le kati hin, ahin ka pate ho hi. Hiche mun khel khel a hin kei nin kaji jeh chun, amaho jong nomsa pou jongle. Seithei hin tin, ahilou seithei hih jongle, hiche mun hi, tuten vel a kan lo hin tin. Amasan, tunia ka gangpa uvin, hitobang phat, ani na chunga, tute ho in. Ihin geldoh a pute hina ihin channa pau hi loupi kasah, amaho chunga kakipah e. Hiche masang chun keiho hin pute hina in thilpeh ding, ahilou ipi ipi ding, kipah jal ti jong chu um deh pon hijongle. Chapang hijongleng. Hiche ka gangpau. Ahiloule keiho insung ka gangte toh. Keiho insung kikah themcha khat chapang hijongleng. Ka seinom in. Tunia, laiya, keiho hi, insung hi, ka thusim dol u chun kasei dingin, nei gel thei ding in lang tunia keiho insung thusim sim ding chu hi pon hijongle. Ka gaseinom chu ahile, ka gangte ho hi, tua amaho a dinga apa, apu, apa, pu, ama dinga apa chu, hiche, ama dinga apa, ama chu ka gang dinga apu chu, an neipi chu, api chu, keiho a dinga, keiho a dinga chu ka upa teu, Lenthangte chanu ahi. Hichun, hiche ta ka gang in, ka ni ana kipui chu, hiche ama, ka pu, tou lam chun, hiche ka gang u te ho, ka pu Lamthang tao, ahilou laiya te, ka pu laiya pu Thampao kiti ho hi. Insunga tubul a ana man u hi. Hiche insunga kona amaho ana kilhangkai nau ti chu, ana lah dan chu ti chu hi. Ahin tua hi na khang ya che tam. Ei ti dinga chun ka pu, ka gang iti le ka seinom poi, ajeh chu tu hin, keiho hin, chapang ho se hin. Gasei dinga, ka pa te ho gei chun, amaho he gang, el he u ti thei keiho hin, tua gasei dinga, ka gangte insung ho bang hi. Koi se, chom se na kon tin Chonghang te bang hi, Chonghang ho jouse keiho hin, keiho khanga pat na he u ti jong kisei ngam lou hi. Ajeh chu, ka insung uva hi ka pate hon jong, sei dinga chu pute Chonghang ho hi mi get mi ko lang u ta. Ei kihon pute ti jong kasei ngam behseh tapoi. Ahin khang che dol a, khan ko che dol a chu ahile. Hichea Pu Thangpao dinga hi laiya ka gang in, ana kipui apa chu apu pa kit na hi. Che dol a chu tubul a ana man kit na hi. Ahile khang ijat a kona chu ka gang chun ka ni ana lah kit ham, iti le. Ama khanga kona hi, ama chapa, ka pa khang Gangvung lama kona khang khat che hin lang, ama kona khang ni sim leu hen. Khang thum channa ka gang in ka ni nu chu la ati. Hichun, gasei kit dinga chu, ken chimun kan lum thei hi pi, khang ijat na kona ken chimun ka lu ham tile. Ka pu khang ahin, ka pu paneo khang ahin, ka pu khang ahin, ka pa khang ken khang li channa pute hina mun ka lhu kit. Leva sei di chu jachat um tah chu ahivanga khang che dol a pute hina chu gasei tin sei kei u nei ngaidam un lang. Hiti chu hin tunia hi ka gang hi tahbeh chun seisoh kei in ama hi, asetna jong kihe kha lou, aphatna jong kihe kha lou. Tepi ding hi jong le gasei dan hi, japi ja ja chu ken ka gel a ka gang hi, David khu lengpa hi, ahivang lengpa hi vanga khu ama khun hahsatna gentheina toh a, lengpa khun, agalmite uvin aji acha ahile in alou hal uva, agalmite asul akol da apui nung uva khu alunghang pon, gentheina hahsat tamtah toh alunghang pon, ama khun, thempu hon akivon in, agal manchah tamtah koi vangin gal manchah amang sa pon, thempu hon akivon in, Pathen adong e kiti. Hichun Pathen adong in, del lang ka phadem ati ahilou le, hiche che lang ka jou dem ati a Pathen adoh ahi. Hiche bang ma ken ama hi ka suhtuah ka gang hin. Hahsatna gentheina ama toh hi eiti toh na kingol ding gam hai thei. Ahivang ima jouse Pathen adoh a kona ama hi machal hi chun hiche dinmun a chang ahi ti ka hen. Ama jal nung Pathen ka thangvah e. Ti chu hin, Sei ding tampi ti jong leng. Ka tu mun a chi ka sei tham ta ka kijih doh ka vet chan ka kithing kho che che. Hia chu hom din phat na hi. Ka sut hong sim tal la kin ka gel gel khan sei in tai. Phat chu a lu ne hong te ti pe hai ven lang. Ti chun tin tu mun a chu sei ka gel chan a ka kithing kho che che a tin ka sut doh tai. Tuna ka gang ding a loi nu chu. Kei dinga ka ni u ka pa ten u he ni ti u. Ti chu hitai, chan ngei chu hitai. A sei dinga, ka kiphatlam nau khat chu ipi ham iti le. Ajo en ka pu in asei jin, ka chepi sung kon iti dinga le ka sin vangsetna khat chun, tupa lun lai mong mong chu um ding tapoi hin khat. Ahivang ka ni a kona, Pathen thilpeh a ka u te ho numei ho vang chu, Pathen lungset um soh kei lai ve. Ahivang ka gangte ho ham le, insung mite in, luang le insung mite in, pute ngailutna jal uvin, ama a dinga ka gang a chate ho lamjang ahin jong, ka pu pa um lo sa uve. Alo neo pen sat kam nang kijum lo sa uve. Hiche ngailutna kidang tah ahi. Koiman pute hi ni ve, na pi lo mai thei. Ahivang ngailutna jal a amaho hin. Hichan ngei chu ibol. Ahivangin, keiho hin apute dol ho hin, imacha pute a dinga kineppi thei. Ahilou le, kipan chem kabol doh jou pouve. Ahivangin, pute ho, ahilou le insung mite hon kitokhom uva. Pute insemna, reformation pa chi mun ho hi chan ding ahi. Hiche mun ho chunga hin seichim thei lou ka kipana ahi. Chuin tin, tun, ngailutna jal in ka gang hi, ipi ti ham ti jong ka gel thei pon. Ka gel chan ka lung boi chan ka keu a ka hung deh chan in. Nao chun pon sil khat chun tin sil ti le ka ti e, kipan jal hi bou in tin. Le, ding ka di yang te kang. Ka pu se he nin jong na, ba ka pha ya. Kei la kong lo ta pon, ati a di pon khat kipa jal a, pon khat an thot na cha mo nun hung sil pe no. Amen. Ti chu hin, ka ni jong. Ngai ta. Kihou man man ka ni ken ni hon ki wan dang um wa jong le. He leng yo. He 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 he. Leng ngai kam hon la. He nge pa ni. Nulam. Hallelujah. Hichu hin, hoi musunga sei keu sei val ma le. Ka sei, thusei them lou ka ni jong, ka sei doh ho, hiti lang doh sei hiti ti chu. Atung lu no nei gel sing ti ding ka pe nu ven. Chubana chun, ka sei nom na tam hen phat vang hen phal bilai le chun, ka sei cham kim thei pon jong, ka sei nom na tam hen jong le. Ka sei na ding lai minute 3 ham hen ka ga sei na. Ahile, ka nu jong ka houlim le na kei phat sung hi, ahin sei nu chun lang khat a nu pi te, nu sung mi te ho hin mi pom nei gel chun lungset ka nei gel sei nun lang. Nu kikubui lha jeng ka tin, ka nu, ka nu cha khat sen lang. Atam sei le kan sei le ki he. Amen. Pathen loupina hi he. Amen. Lam ngah bol han ka ding e. Ka kipah e, Pathen phattheiboh chang uvin. Chomcha ngah sei nom chu. Koiman jong nei het lou ding ahivanga, keini hi Kana kihet gil lhon hi atheng pen a dinga chu. Gasei ding khat in Pathen eipeh lhon. Ama di jong chu kani u ahi nai, kei a dinga kani in kaga hi. Ahivang kahe gasei nom chu. Pathen agonpeh, kani u abei tah le. Kei jong Pathen eigonpeh, kapusat abei. Hiche kah hin keini hin, aman eimu seh le, ken he vang kati jeh le aman, kaji eiti jeh le kei kaja ni che. Aman lungmong tah a cha chana kaji eiti jeh le. Ken abang le kagang a kagel, abang le kaji a jong kagel, aman jong eigel ji he tu chana he, aman jong. Kani u athi vanga chu, aji kei kap nalai na. Kei jong Pathen eipeh kaji athi vanga. Kajolpa, kei loipa chu lamse na. Ama he. Kei a dinga ajat jat na ngailutna kanei lhon he. Atheng pen a dinga. Themjang a hung teng le hung pa ji a kakihoulim, kakihoulim he. Hijeh in keini jong hi. Kingailutna tum beh khat kani, kani u kagang joh hin, kajolpa joh hin. Hijeh a tuni jong lou thei kahipoi. Chena ding tamtah um jongle, Pathen in kum 100 apuilhung pa, kajolpa u ti di tante. Jol ngailutna jal a kong hi, atute, atute, chuteng le, agang hina a hung ho chu, kasopi ho, haopute ho, lalkhote ho, atan kei tuna, jol ngailutna jal a kong hi, ijousen jong, kaji hon thi vang keini nupa kalhan e ti ni he. Amen, hallelujah. Kipah umin. Masang thu sei a kaja dingin lungnat nat amin na, khat ei khat ei jong ni ne gasei a kan. Hijeh hin ken jong. Kajolpa u, damsel a kum 100 le kum 1 ahinna, kipa jal in ken jong. Ngailutna tah le mi jan silpeh, kei silpeh, hoi dia. Ngailutna tung ding chu. Hijeh hung ding don lang, salam jong ga bol hen nang katin. Salam ga po, ling jong nin la vo. Na siki. Ling jong nin la vo nang. Ai long bol pai pai ngap ding tam na. Nin la vo. Kipa me. Hichan chu gasei nom hi in, tute chate ho jong khat chan ni het lou ding. Kapu aji um lou vang, aji um nalai je, aji nu hi um nalai je ti tute ho chang che lang ka pi ka mot bung ka koi kisuto a le. He, pi nei ti di. Hallelujah, Pathen thangvah hen, amen. Aji yang ti na sam sen nu mo na bang na ba lo. Ti chen tin. Bai ko u, Pau Len in. Ma jong, hop kan sei lou de. Ni ham chu, ham sei le hin tin tu, man pha chok ta, la dan tin, pa man ti pa la, in pha tom chok hin lai lo. Chu, a ti tai le, tho pha i den ta. Tho pha ti tai, i ta. Kipa me, Pathen lungset ni sang an tunin, keiho a dan ka rang pau tin kibol. Nunau tampi thong pon thei jong Pathen, Pathen bu, Pathen bu ni chan jeh un. Tunia ka gang pau tina hung kikhom a, lungset chong kipa thu kasei in, ngailutna ho kamu jeh in ka kipa, ka la sem sot pen in tin, kei hi kahi le, apute la khat kahi in, hung gol dol a, in va ho, in ma ho ku se le, yo chon dol a, pi na mom na ti chu, na pute mom mom, kei chu, athem ka ang chu kahi deh pon, hung gol dol a, na jam sao jep hi chun, mi ne thi mun lang. Laiya tua, ka gang pau kin kibol ding, kum na lekha ka mun na, kum na ka na kibol na, ka na nom jeh chun. Tuna, ka naopa pan mun a kei ka pan thei lou ka kihet na, hei vang. Tunin jong ka gel khon ka tha nom in tuni hung lou ding chu, nom ka sa pon, gel na la jong, than kiloi khom na dol a, kin ne khot um, jao ding a chu ka um, hei vang. Lai ka gang pa kin a pan di pa jong ka gel khon. Ka loinu a hung nom ten ahi. Ka bang ka tu to numei khat na chu titi mi nga le be a ti. Man ka tunu kithopi ti. Ka loinu ka tunu ka tu to ho khat kithopi ni sin tuni nong tute kin a jong kong pan a kong kihop pen an sei ye. Ka sei nom tampi um in tin ho sei tamtah sei di pung ka ting. Ka thanop na pen tah sa le. Pen dol hin koi jouse tulai di din koi na he. Tehsehna thi jong itam tapon. Ti ho ka ga ngaito, hiche lekha ka mu poi. Hitabang a Pathen lungsetna chang ka gangpa kin a vang ka jao lou. Pathen lungthim o, ei chan dan ti vang kana kigel lou. Pathen lungsetna chan dan dan hi kei ngan chu lou in. Ne ding lom phatecha ne a. Phatecha pe si ho thusei di chan thim ta je hin chang a. Ka ginchat dan in, ka gangpa hi, ka ni nong ka sita thi jong hi pon. Amani nupa hi, hi nong nong, ni masa, boina um pon ti ti jong ka tahsan in. Hi jong hi te ding ka mu pu, kum 100 le khat, chen gei hin pu jong a Pathen hi. Ka gangpa chunga asu ka lunglhai in. Chukit le u nao cheng jong i kipah un. Ai, hitabang hin jouse sang jou pouvin. Hinla ken ka geldol in tute chate jong, tuja kai i chan theina diuva chu, neh kitim them a, Pathen lunglhaina a i kisah uva ahi. Dem, Pathen hinkho jua thusei masang sei banga chun, kum 7 kum 8 thu um pon ti. Poison i neh jeh a kihing dam. Ja neh dan them a, neh ding lom neh da a, neh lou ding lom ta chu, i kicheng chan them a, ahi jong chun, hinkho sot nong chu. Pathen in ei ngailut tilou va jong hi, hinkho dam theina ding jong hi, eima khut a um jep na. Ka gangpa vang vang chu, ka khut phai a na chen lai a jong le bula na panga, tabanga chu hinkho nom tah in manga. Ka ninu chu chun nom tah tah hinkho na man ahi. Ka tupa Paochon chu khong pen na pang ji. Hilai sun, hilai insung, ka gangpa hi thusim ka na geldoh ahi, kei ka gon than ahi. Hilai ahung chen nung uva hi. Kong kihettoh chu ahi. Hichen gei jeh le mi mo kai in. Ka kipah le jeng in. Hiti chun. Tunin. Ken ka na gel pha talou. Ti chu. Amel ka na mu be be lou. Keiho dinga, atua um cheng hi nei pouve ti nei pou, tin gel thil pou tin tuten jong. Ka selpiu sungkon loinu, atupa Paochon eidalhah thusim chu hesoh kei ta. Ka loinu hi um lou tam tia ka na gel. Tou mun a ka tou pi ho chu kihou hou le. Aloinu a um e ti chu ka hin hedoh. Lungset tah in ka tupa Paochon loinu chu khat le hung la ka ti le e. Aumna nin solpeh uvo. Athi dan a um talou dan a ka nei hel a kong kigot lou. Adam lai, Adam hi he ding. Da chu ma kong kigot te hi chun. Ama jong, ani mo ta in. Hi chun. Ka tupan dalha ta jong le. Asa naote ho, tute ho, neh thei beh a jong le pi le ding. Cheng khat cheng ni ga pi le ma go ve. Iti le lai dong a tu mo. Ka kipah e, na um lou tam ka na ti na, tu gei dam na. Dam sese na o. Tuna hi ka gangpa hi. Yo chon do la. Pon loupi pen a inei. Saipi ko pa si tu tu ti kana kigon gon jeng chu ahi. Khat toh nei nel pe nom hon. Nang thilpeh go chu ipi thupi dam tia eisei um lou le. Agel um lou, agel hi be um lou. Kei ka kigon khat ka khai thei ji pon hi chu. Tuna kum 101 damna Pathen in pu. Ka gangpa ngailutna jal in. Eiho nam mite a dinga pon loupi pen a inei. Saipu khu phat pen che pi in ka ting. Ni, helong. Achaina kasei nom sa. Ka gangin jong kani chu lhaset sah na um pon tin, aman ka lam boi le hin kani jong chu lhaset a thi pon tin kipah ta thi ten ti chu ka ga pon ban dom a. Tuna i ngailut tau. Keiho a dinga ka gangpau. Kum 101 kei hinkho hi puia. Pathen ahi jeh chun. Tute chate numei le pasal le. Na chennau cheh a. Na pu na pau na ho, na keiho ding ka gangpau bang. Nen sen khosah na bol na. Pathen hamphatna na kita hai no. Ka kipah e kei bang pa chen chu tan te. Kipa umin.